Yo! Bonsoir la famille, bonsoir chers abonnés, bienvenue sur la page de l'épervier du désert, sur la voie des sans, sur la voie des enfants du ghetto, une fois de plus, bonjour, bonsoir, selon le temps qu'il fait sur vous. Voilà, donc famille, am yãame zaam n tɛka sũ-noog ka be, sũ-noog ka be, parce que tõnd pɛgda d sodaase, tõnd pɛgda d VDP, tõnd pɛgda d civil namba ne 109 n lʋɩ, ne piila burkin-bii 109 n pɛgd b vɩɩm. Yaa sũ-toogo zabda sũuri. La yaa menga ne zabra ya bugraad zabre, bugraad zabr sẽn wat n tʋg n be zĩig ninga reem ka be be. Yaa tɩla tɩ tõnd pɛgd neba tɩ ba wa n tʋg n mik tɩ ka tõnd Wẽnnaam kosgr rẽndɛ. Donc baa tõnd menga wa n tʋg n kʋ terroriste rãmba tɩ b taa tusri, tõnd sã n wʋm tɩ nin-yɛng meng yõor n pa beene bala, tõnd neem tɩ yaa pɛgde. Soda formation yaa toogo, VDP me tʋg n dɩk meng n kõ tɩ ba yirã la fo na n defãnde, yaa toogo. Yaa fo sẽn na n wub biiga, bii wubr yaa toogo sẽn wa n paood wã jusqu'à t'a wa ta yʋʋm 14 tɩ fo yet a moasã fo paama f menga, moasã yɩɩ neda, moasã tɩɩga yɩɩ tɩɩga a na n wʋma biisi, fo na n dɩ a yõodo tɩ wãnkat kãngã tɩ kũumã rɩk nin-kãngã. Yaa pɛgde, zabd sũuri, ned sãn wʋma kɩba ra ka kɩba noog ye. La wãnkat kãngã yaa tɩla tɩ fo menga kõ menga courage, tɩla tɩ fo menga yɩ burkĩnbila, yaa tɩla menga tɩ fo menga yɩ wẽn-mita. N pa rẽ wãnkat kãngã fo sãn bas tɩ découragement ne sũ-toogã tʋʋm fo fãa, yaa beoog sũ-noogã wãnkat la rẽnda. Pɩse beoog me sãn wʋm tɩ yãmb ned lʋɩɩm tɩ tẽngã maage, tɩ tẽngã meng woto gĩin maage. Ya wãnkat kãngã la yẽnda sũ-noogã ya rẽnda. So tɩ tõnd yetɩ information wã kũun sẽn dig zĩig ninga woto, y a pas une vérité absolue. Voilà, sɩd 100% information ka be, yaa tõnd mengã bãng tõnd na n dɩka information n lans wãnto. Tõnd na n sõng tẽngã ne information wãnto tɩ tõnd information kũun wãnkat ra wa tʋg n yɩ beoog sũ-noog ye. Yã menga yaa beoog me baa a wa n tʋg n pɛgd défaite, a ka tʋl n tõe n dat meng tɩ kɩbar wʋm. Yaa rẽ soya tɩ b ned sãn kɩ tɩ rã zug bɩ b rat n wa sool n dɩk kũnambã n zoe. Wala, parce que yãmb menga sãn paam kũnambã woto n dɩk tɩ yãmb menga yaa tɩ chef terroriste rãmba yãmb kʋ tʋʋmdẽ wã, information woto a tara pãnga, noogã sũuri. Donc terroriste comprena la côté kãngã. Yaa tõnd neb nins sẽn ka comprendre, tõnd neb nins pʋgẽ sẽn ka peed lutte pʋgã. Burkin-bii ning sẽn tar agenda caché wã, burkin-bii ning sẽn yaa bãmb sãn pa rɩt tʋʋmdã pʋgẽ n sa tɛka baa Burkina wã rɩkd bugum ka pak bãmba ye. Nin-kãensã rãmba ne tõnd agenda ka yen, nin-kãensã rãmba n tõnd nia wã ka yen ye, nin-kãensã rãmba n tõnd Burkina nonglem ka yen ye. Wala bãmb mengã Wẽnnaam maan tɩ b roga Burkina ka burkin-bii ye. D me yõsgd n nekd gĩinã. Donc rẽnd n so tɩ tõnd mam kell n zẽk m koɛɛga artiste musicien rãmba, tõnd mam ka beem ne yãmb ye, contraire, mam menga ratame woto tɩ yãmb menga yɩ star international rãmb woto tɩ neb gʋmd yãmb gom tɩ ya Burkina zu-zẽkre la tẽngã taa wãnkat n dat yãmba. Burkinbia rata yãmb koɛɛga, Burkina meng mak kẽ yãmba zẽk y koeese n wilgi tɩ yãmb nonga tẽngã, yãmb bee tẽngã, yãmb bee ne transition wã, yãmb na n accompagner la transition, yãmb na n soutenir la transition, yãmb na n soutenir la tẽngã. Yẽnd ka politique ye, parce que a yibe sẽn dɩg zĩig ning rũndã rũndã wã, fo nonga ibe, fo ka nonga ibe, fo nong transition, fo ka nong transition, transition kãngã sã n yeta lʋyame, a ka kẽes tẽng yõod ye, sãn pa pɛgde. Rẽnd n so tɩ mam yeel yãmb yaa zẽk y koeese, parce que Nigéria, tõnd yãam tɩ Nigéria musicien bɛda, Nigéria sãn wa be problème pʋga, Nigéria sãn wa be difficulté pʋga, yaa neb sẽn maan zẽkda koɛɛga n lagem taab n yi n kẽn, n lagem taab n yi n yel gouvernement sẽn sakd, n lagem taab n yet soit b bee b gouvernement. Tõnd yãa Mali, a Salif Keita rãmba b rɩka opposition, tõnd yãa Côte d'Ivoire, Tiken Jah rãmba b rɩka position. La yãmba ra maane tɩ tẽngã sẽn tar laafɩ yaa kobs naas naas, yaa tus tus, yãmb yi maan concert rãmba leb n wa be wogdg n maand y meng star bɛda, n pãbd y biɛr rãmba, n tagd y mobile bɛda la y monte bɛda la y zag bɛd. Non, ka woto ye. Tẽngã sãn tõog n yi kɩt fo y ra kãag tẽngã pʋgẽ, bʋ tẽngã sãn mak burkĩnbia sãn kɩt fo y ra kãagre, burkĩnbia ne tẽngã mak sãn wa kẽ fo, bɩ fo zẽk f koɛɛg n wĩneg tɩ fo bee neba. Ya rẽnd la mam yeel yãmb yaa zẽk y koes rɩk y micro tɩ wa n ka taame. Ned sãn yaa star international tɩ fo tẽngã pʋgẽ fo ka baa fɩ fo tẽngã kamb ka be ne fo nan ka star ye. Yãmb wʋmame zabrã poorẽ zẽk koɛɛg wẽng n yɩ winig t'a beene peuple, winig t'a nonga tẽngã, winig t'a tẽngã yĩnga a ka na n sak n zãmba tẽngã la a Salif Keita n pɛgd ning sẽn kẽ a Salif Keita France la international la Wẽnnaamã a yen mi la lagfr yaa zag neer yaa mobil bedr yaa a ka pʋgd ned n kẽ n kẽng laasr ye, a ka pʋgd ned n kẽng yaoogẽ ye. A Salif Keita sakame n wẽ yõog n dɩk responsabilité woto n zẽk koɛɛ woto n dénonce français, zẽk koɛɛ woto n soutenir tẽngã, zẽk koɛɛ woto n soutenir transition t'a rẽ sababu t'a pɛgd avantage, privilège rãmb ka tɛka nan sẽ tẽngã la bõe n be b yaa n be ba yirã zugẽ, bõe n be b n be ba yirã taoore. Al n tõe n kõ fo n yõod yɩɩd fo ba yirã kamba, al n tõe n yɩ fo nonglem yɩɩd fo ba yirã kamba. Musicien rãmba wãnkat taam zẽk y koɛɛga, rɩk y micro raa wa ges yãmb intérêt wa yen yen bal ye. M kell n yel na n yeel Burkina bɛɛmba, Burkinbia politicien ma ne no tõndo tõnd lita ka modèle ye, tõnd agenda wa ka agenda yende, tõnd tẽngã nonglem ka degré yenda. Raa wa saki tõnd n be Facebook a zuga ka tõnd mi koam n yɩ taaba, tõnd pa tõnd beemã neba neda pa wa tʋg n mikme tɩ tõnd sẽn gomda yaa goma yam leoog n tar tõnd rat n wilgd meng ye. Tõnd pa rat yãmb leb n lʋɩ erreur pʋgẽ, erreur ning sẽn na n wa lebg kẽes yãmb vɩɩmã retard yʋʋm koabg ye. Rẽ la tõnd sẽn gomd yãmba politicien man tõnd agenda yend ye. Politicien sẽn wa n pa tõog n zẽk f koɛɛg n soutenir tẽngã, soutenir transition, soutenir sodasã, soutenir ibe wãnkat kãngã pʋgẽ. Élection raa wa sak n dɩk y bulletin de vote kõ yẽnd soaba tɩ yẽnd soaba ka politicien ma ka Burkina la b nong ye. Tõnd sẽn be problème ning pʋgẽ wã rũndã rũndã politicien ma sãang sãn da yãka taooga wallay tõnd difficulté, tõnd défaite pa tat n boto ye. Yaa bãmb meng n kẽes tẽngã retard kãngã pʋgã, bãmb n kẽes tẽngã yaalg ning pʋgẽ tõnd sẽn be ba. Tɩ m yet tɩ m na n yeele Burkinbia yãmb n tõe n kɩt ned yɩ président, yãmb n tõe n kɩt ned sig naame. Ned wa ned ning sẽn wa n tʋg n ninga zug n ninga sũure n ninga yam n tɩ yaa France n tõe n tɩ yẽnd yɩ naaba, yaa nansa nambã n tõe n tɩ yẽnd yɩ naaba. Wilg yaa bal tɩ pa nansa nambã n so tẽngã, wilg yaa bal tɩ yãmb sãn pa zẽk y koɛɛga, yãmb sãn pa rɩk y bulletin vote n kõ ned wa ned ninga ka tõe n yɩ naab Burkina ye. Yãmb me sãn leb n yet tɩ ned wa ned ning sẽn sig naam yibeoogo zabr ka mikda be. Burkinbia bãng-y ned ning sẽn beend yãmba, bãng-y ned ning sẽn nong tẽngã, bãng-y ned ning sẽn tõe n sõng yãmb y beoogo bãmb, bãng-y ned ning sẽn tõe n kɩt yãmb kamba wa vɩɩm laafɩ la neemã pʋga. Yɩ neb agenda b sẽn yit rũndã rũndã wa yaa naamã zãab ka sõma, yaa ibe maana woto la a ibe meng woto malgré ibe sẽn yaa coup d'état la a maan n wa wa démocrate ka be n ta ibe ye. Politicien bʋg woto la a yõk n ning prison a no-goam pʋgã, yãmb nan ka yã ye. Politicien bʋg la a gɩdg n yet tɩ fo ka tõe n yĩ n voyage tɩ basɛ fo ka be n tẽngã, yẽnd nan ka be. La alors que Mali yam n ka ne nebã sẽn pẽgd b transition n nong b transition wã, Mali politicien ka be daar woto n na n dɩk sɩlg n yi ye. Sãn ta aéroport wã bala b na n lebsa fo tẽngã bee difficulté. Yãmba y pa na n yi n tʋg n wẽn maas la koeem sẽn wa kɩt tɩ tẽngã lʋɩ yas ye. Burkinabè m na n yeel yãmba classe politique vieille kʋdg ning sẽn be tɩ yãmb mi nin-kʋd nins sẽn be politique wã yʋʋm haa yʋʋm 60, yʋʋm 40, yʋʋm 40 la zak tɩ yãmb mi wã bãmba baa yaa sẽn nong tẽngã n tõe n yɩɩs tẽngã boka pʋgẽ ka be. Daa wa saki tɩ b leb n wa pil yãmb n pa be transition meng woto wã. Tõnd kota wẽn tɩ transition tõog tʋʋmda n tõog n wa ne sécurité, n tõog n wa ne laafɩya, n tõog n wa ne yõ-koglga, n tõog tɩ Burkinbia rɩ yibe wẽnde mid n dɩ zaabre la ãmba b sãn tõog yẽnd n na n wa loog tɩ élection na n wa raa wa saki tɩ politicien kʋda leb n wa belg yãmb n wa naam wã ye. Yʋng la wĩndgo tõnd waa tõnd na wa kõ yãmb vẽenem n yeel yãmb tɩ politicien ma ne tõnd programme, politicien ma ne tõnd agenda, politicien ma ne tõnd nia wã, politicien ma ne tõnd ba yira nonglem ka degr yend ye. Yaa neb tɩ b sãn b yõoda bãmb mengã paam sãn wa. Paoong sã n wa pa be zĩig ninga, bãmb sã n wa pa rɩt laag ning pʋgẽ sa tɛka, bãmb menga sakame tɩ b na tus rɩ-kãngã n bidgi tɩ neb fãa pegde. Yaa rẽnde b nia wã yẽnde n be b sũur wã yẽnde, b yɛm fãa tẽm ya yẽnde. Tõnd ya tɩ na zẽka koɛɛga, tõnd na n wa goma ka beoog yʋng la wĩndg n kõ yãmb vẽenem tɩ y ra wa sake. Yãmb n vɩ Burkina wã, tõnd n vɩ Burkina wã, tãn kamb n na n wa vɩ Burkina wã, Burkina yaa tõnd soolem. Ra wa sak tɩ ned wa rɩk ba yira n koos samd n zĩ n dɩtã pʋgẽ tɩ a menga wa be location ye. Ned fãa wa be location yaa fo menga sẽn bes ba yira n ka tar ba yira programme, ba yira koos n dɩɩme. Neb saar bal n koos ba yira n dɩ tɩ yãmb beeme n ka tar yɛl vẽenem ye. Politicien ba yaool n yaa boto. Politicien ba ninga b sũur wã bala tɩ bãmba yaa nansã namba n tõe n kõ bãmb naam, bãmb yaa France n tõe n kõ bãmb naam. B pa be na y be dɛ. B sã n yaool n pa zẽk b koɛɛg n wilg position, b sã n wa yaool n pa zẽk b koɛɛg n wilg Burkinbiã ba tɩ bãmb bee ne Burkina wã, bãmb bee ne transition wã, bãmb na n sõnga transition wã tɩ transition yir tẽngã keelem ninga sẽn be ba ra wa saki tɩ bãmba wa naam ye. N yet y lame beoog n vẽe fãa parce que m nonga tẽngã, m nong yɩlame. Tõnd kota wẽn tɩ laafɩ ning sẽn be nansã nambã nengã tɩ b kambã rɩ tɩ yiibe wala wĩndg n zaabrẽ. Tõnd tʋg n tɩp b meng zaalem log taoor yir n tõe n kẽng n tʋg n bao bãngrã. Tõnd datame tɩ tõnd kamba, yãmb kamba, d saam-biis ning sẽn be yirã mem paam b meng position kãngã zugu. La y sãn pa kelge, y sãn pa puk y nini, y sãn pa tʋm ne y zugu, y nong na n yɩɩga y zaame. Yẽ me n pa zemse, yẽ ka tõnd wẽnd kosg ye. Za tõnd zabra Facebook wã, yaa yẽnd la tõnd n zabda. Rũndã Wẽnnaam maaname a naam zaame b ra tõe n pila nebã n pãbe parce que réseaux sociaux ra ka tar pãng ye, plateforme kãngã ra ka be ye. Rũndã yaa rẽnd n so Wẽnnaam sẽn maan naam tɩ technologie paam pãng, tɩ Facebook a be tɩ m WhatsApp be tɩ m pa tar n tõs be wã, yaa la me n tõe n pa yirã n mi nansã tẽngã leb n yɩɩd ned meng sẽn zĩ nansã tẽngã. Ra wa sak tɩ nebã leb n belg yãmb ning yãmb vɩɩmã retaar ye. Tõnd ka beem ne ned yira, tõnd ka tar daar meng n na n be n maan beem neda parce f ka tõe tɩ f ka kõt ned t'a rɩt, ned ka kõt f tɩ f rɩt. Tɩ yaa tẽngã la tõnd fãa nonga tẽngã, tõnd fãa tẽm n gomda. Tẽn zẽng sẽn wat n wa tʋg n yɛt n nonga fo bien a kõ fo possibilité tɩ fo na n zĩnd laafɩ to fãa fo ba yira to n ka be ba yire bũmb ka be yẽ bɩ a taoor ye. Rẽnd n so tɩ tõnd dɩkd goam yʋng la wĩndgo beoog sẽn vẽe fãa tẽm d n tara tõog n tõe kõ yãmb vẽenem to fãa. Ra wa saki tɩ politicien wa politicien ning sẽn ka zẽk koɛɛg n wĩndg position wĩndg meng t'a nonga tẽng n wĩndg t'a bee ne ba yira wa parce que tɩ position politicien ma ne tõnd ka be programme yende ye. M yet tɩ la yẽnde politicien kʋd ning yãmb mi wã yʋʋm 20, yʋʋm 40 politique pʋgẽ wã, bulletin de vote ra wa sak n dɩk bulletin yaa neb bãmba sẽn da tar tõogã tẽngã. Tõnd menga na n wã ra ka tar, bãmba sẽn da tar n tõ yaa bãmba. Fo sãn yãk bãmba menga, bãmb menga tus tẽng n bidg, bãmb n tus tẽngã woto tɩ tõnd be difficulté ning tõnd sẽn be be pʋgẽ. Musicien ba n leb n wata ka na n zẽk m koɛɛga rɩk y micro. Tõnd yãala Mali, tõnd yãala Nigeria, Côte d'Ivoire, tõnd yãa musicien sẽn dénonce vie chère. Yãmba ya yãmb n wa tʋg n yeel tɩ Burkina bãmba ka get yãmb clip Facebook, YouTube zugu, yãmb ka tar vi beene. La yãmb menga Telecel sãn yaa yãmb sponsor n tõe n accompagne yãmb concert rãmb yaa tɩ yãmb menga mi tɩ connexion Burkina keelmã menga connexion meng tolg n yaa cher Burkina, tɩ yãmb ka tõe n yik n zab yẽnd zabr n yeel Telecel t'a maan sugr la a diminue tarifa. Yaa Burkin bʋg n nan dɩka kobs yɩɩb ninga sẽn sõmba rɩ zʋg ne wã n tʋg n ning connexion wa ges yãmb clipa parce que yãmba ya égoïste rãmba, yãmba yãmb yaa yãmb intérêt, yaa yãmb yõoda, alors que yãmb n paoong ne wa paoong ning yãmb sẽn tar Burkina yaa Burkina Burkinbia Burkina kambã n kõ yãmba tɩ bõe n wat n wilg tɩ Burkina kambã wã be keelem pʋgẽ tɩ yãmb pa tõe n dɩk micro n sõnga. Yãmb yaa ra-kãare, yaa immobilier, yaa politicien sẽn tar wakire tɩ yãmb tʋg n maan yaa mariage rãmba, yaa concert rãmb kẽ village n maan 2000, 2000, 5000, yaa rɩk stada, alors que ned sẽn be keelem pʋgẽ na n wa ges yãmb concert wã tɩ yãmb sãn pa yik n sõnga tɩ yɩ keelmã pʋga. Burkinbia sãn yi keelmã pʋga, Burkinbia sãn paam, yaa yãmb n paam. Parce que nansa tẽngã ka y belgda y meng bal n wat tɩ tũudã la y wat n maan lebgd yirã bal n togd n wukd y menga sãn pa rãnd tõnd mi yãmb tournée wa. Artiste nam ne tõe n wa nansa tẽng wa maan tournée tɩ ya lagf tɩ nebã fãa miibe. Tõnd miib lame ya icône rãmba, Alpha Blondy rãmba, Salif Keita rãmba, Umu Sangare rãmba, a Fally Ipupa rãmba, la pa tã n tõse. Donc ra da wa sakiya tɩ yãmb intérêt yĩng yãmb ka tõe n zẽk koɛɛg n sõng Burkinbiye ye. Wakat taame Burkina wã mak kẽ yãmba rɩk micro n ket n nan kella kam pẽge artiste rãmb ning sẽn dɩk engagement, n dɩk b décision a n yeel tɩ bãmb na yɩ artiste engagé wakat kãngã tɩ tẽngã mak kẽ bãmba, bãmb na n sõnga tẽngã, bãmb na n sõnga Burkinbiya, bãmb na zẽka b koɛɛga. N pẽgd y lame la m ket n kota artiste influent rãmb nins n ket n nan ka zẽk y koɛɛga, zẽk y koɛɛga, rɩk y micro ra ges y intérêt wa. Burkinbiya sãn paam ya yãmb n paam vie chère sãn wa be réseau connexion sã yaa cher, bɩ zẽk y koɛɛg n sõng tẽng n dénonce la y kell n kos réseau rãmba tɩ sponsor ra ges y intérêt wa yen. Voilà, donc famille, voilà, c'était juste pour ceux qui comprennent pas la langue nationale. J'aurais de temps en temps, comme vous voyez, j'essaie de varier un peu les choses. J'essaie un peu de faire en langue locale pour donner la possibilité à ceux aussi qui ne comprennent pas le français. Voilà, cela n'a rien à voir avec je suis en train de communiquer avec une seule communauté. Non, c'est loin de ça. Comprenez? Je suis en train de dire aux artistes musiciens de prendre la parole, de prendre le micro, de dénoncer l'état de la société, de soutenir la transition, de soutenir le pays, de soutenir les soldats, de soutenir les VDP. Aux politiciens, à la vieille classe politique de disparaître, à la vieille classe politique de savoir qu'il est temps qu'on s'unisse pour défendre la patrie, qu'on s'unisse pour défendre, soutenir la transition, qu'on s'unisse pour soutenir les soldats, nos VDP. Vous avez vu, on a perdu quasi 12 personnes. Ça fait mal. Un soldat tombé, même si nous, on a réussi à anéantir 1000 terroristes, ça nous fait mal au cœur d'entendre qu'on a perdu un homme même sur le terrain. Parce que former un soldat, c'est comme envoyer un enfant à l'école. À l'âge de 18 ans, ou au moment que l'enfant a fini ses études, tu te dis que non, tu vas en bénéficier. Tu as vu ton arbre planté commencer à porter fruit, que cet enfant perd la vie, ça fait très mal. Le soldat aussi, c'est comme cela. Former un soldat, ça demande du temps, ça demande des moyens, ça demande de la patience. Et si nous nous apprenons que ce soldat a perdu la vie sur le champ de bataille, ça fait très mal. Ça touche un peu le moral, mais on n'a pas droit à sombrer, on n'a pas droit vraiment de nous décourager. VDP aussi, c'est pareil. Aller se donner volontairement que tu vas défendre ta patrie, si tu perds la vie, ça aussi, ça fait très très mal. C'est des hommes à encourager, mais on n'a pas droit, comme l'a si bien dit monsieur le président de la transition, nous allons perdre des fois, nous allons gagner aussi. C'est un combat de fusil. Donc, dans les échanges de tirs, c'est normal, même si on ne le souhaite pas, qu'il y ait aussi des morts d'hommes dans notre camp. Mais la communication est très, très, très importante dans une situation de guerre, dans une situation de péril, dans une situation comme celle que nous vivons. Vous vous rendez compte que si les terroristes perdent des hommes sur le terrain, ils font tout pour revenir ramasser les corps parce que quand nous nous réussissons à connaître le nombre de terroristes abattus, le nombre, surtout les chefs terroristes qu'on a réussi à tuer, ça serait une communication de guerre. Il n'y a pas de vérité absolue dans une situation pareille. Il n'y a pas d'impartialité dans la communication. Il n'y a pas d'équilibre dans la communication. Chacun fait la propagande qui peut arranger son pays, qui peut arranger son camp, qui peut arranger la patrie. Force et courage à tous nos soldats, la gendarmerie, la police, les militaires, les sapeurs-pompiers, les GSP, les eaux et forêts, les douaniers. Surtout, nous demandons aux douaniers ici de jouer, d'être très transparents dans le métier. Parce que les informations qui nous parviennent dans ces derniers jours, ça ne vous honore pas. Vous, c'est-à-dire votre. Votre corps là, vous avez toujours vraiment pillé le pays, mais arrêtez, ça suffit. Je ne vais pas mélanger les dossiers, mais je vais chercher un jour pour revenir sur ça. Donc famille, c'était juste ça. Peace and love.